Õhtulehele ütlesin, et üks etapp nagu ütleme sai siis läbi ja Flora siis nagu selles mõttes algab minu jaoks selle uus etapp. Et ma küll ei näe nagu mingit nagu sellist, miks sellest nagu nii suurt nagu kuidagi lugu tehakse või et noh, Flora on hea meeskond ja siin on väga head tingimused jalgpalli mängimises. Ütleme ausalt, et see on olnud minu kodu on jalgpalli mõistis, et miks ma ei tahaks see nagu tagasi tulla. No, väga positiivne, väga head treening ja poisid on mind hästi vastu võtnud ja väga mõnus. Et tegime järeldused ja läksime ühtse meeskonna neile väljakule ja vära vaeva läksin mängu tagasi tulema. Ja nagu näha, siis lõpp hea kõik hea. Kus ikka keisimine ära lüüa. Kampsin, see tõdus ette posti ja tabab Vassiljevi. Poist raksub, aga pall jääb väljakule. Tuleb uskuda ja ära lüüa nagu meilid, siis on nagu mängida endal ka lihtsam. Kanatlikkus on sellist mängus väga tähtis ja lõpuks siis uskusime lõpuni ära. Kert, palju õnne. Emotsioonid on see näost näha. Oli see üks karjääri magusamaid varavaid? Magus oli küll, aga väga raskelt tuli täna. Veel üks pall koristus alasse ja see pall on sees! Flora lööb ära 2-1 viimastel sekunditel! Mis see nüüd oli, kes saab pea vahele sel? No ja lõpus, noh. See on jalgpall. Ja ikka tuleb ära! Kert Toms! Ja lööb ära selle teise palli sealt ja Flora pink. Kui sa oled floorakas, siis sul peab seda nagu ikkagi sellist nagu floora hinge ka mõnes mõttes olema. Et see on midagi erilist tegelikult sellesse klubisse nagu kuulub. Siis Kert Kamps tuli koju Florasse ja mängis siin edasi ja on viiekordne Eesti meister. Üle 50 mänguga Eesti koonses. Ja üks suur aeg hakkab läbi saama. Mängija teeb ühel hetkel selle oma otsuse, nii et mina saan temast väga hästi aru. Mina umbes sama vanat lõpetasin ka, nii et see on õige aeg lõpetada ja meistritiitliga seda enam. Ja Kamps tõstab! Tuleb Kampsile oma lahkumismängus kodupubliku ees! 55. minutil Kert Kamps saab ole ja teise värava kirja. Ka punkt taotamas Kampsil uus võimalus tekkima. Teine! Kui me siin talvel korralikult tööd teeme ja ma ei näe küll põhjust, miks meie võiks võita. In this together, in this together.